Madanagan ako nuna iti napalpalabas nga daw for some reports nga question kan inquiry nga may dandanon kanyak nga adu dagiti amamuda nga kunada nga naisalakan dagiti nga tao and yet ti problema they claim ibagada nga isuda kat anak iti Dios tainawat damat kanon ni Kristo Jesus, but there seems to be a problem nga haan mo mat nga makita iti panagbiag da pastor apay kasi kaditi anak iti Dios. Mas karkaro da mat tatano idi tiyempo nga kunada nga sakbay before nga inawat da ni Kristo Jesus. Tata kimarkaro da pay nga nagsubli ti basol in-enjoyin da pay. And when you confront them ti kunada hanyo man nga bibiyangan ti biyag ko da ito eh. Bali tayo nawag ko niya Apo Diyos nga manubot kan mga isala anak matan niya Apo Diyos. Dahito iti dakal nga problema dahito sistema iti evangelism tayo itata. Diyay malpas nga presentar mo iti gospel kanyada and yet paspas nga ragos itid mo yay assurance nga naisalakan kan kapsat. Pinaka the best kan pinaka safe nga mabaling aramidan tayo latakat it is not to give them the assurance. Rather, numalpas nga may kasaba kan maidalan mo man isuna iti panangaksiptar kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan mo kan mangisalakan na ti pinaka the best nga aramidan tayo kat karitan tayo isuna kuna tayo kanyada tata no inawat mo ni Kristo Jesus panaknakam eksaminam ti biyag mo kan kitaam ti biyag mo no ada iti presensya ni Kristo Jesus kan presensya ti Santo Espiritu iti panagbiag mo. Tamabalingan nagkararag kung nagsauday tangiwat mo nam awan isuna iti biyag mo haan nga pudpudno ka na nga sincero. Dahil ti may isa nga problema kung makita yung gana di last year nga diyay. Dahil ti may isa nga dandanaga ko nunay. Numakita yung kat I am firm on my stand nga masapol kan may salang tiwagas ti panangaksiptar ti panakaisalakan iti tao. Tapno mapanisuna ti presensya Dios. And that is by accepting sincerely with all your heart. Kan ibabawim ti amin nga basol mo kan talkam nga umanay dinarami ni Kristo Jesus. Ngam! Di nga ron. Ada di pasurot na nga ngam. Tatano kung na mga inawat mo di jay eksamina man ti biyag mo no talagang ada iti presensya ni Kristo Jesus iti biyag mo. Tamabalin nga inbagam lang di jay nam awan isuna iti panagbiag mo. And that is something nga kaputbutang gapusta ure kanyak. I would like to admit nga nagarudag iti naidalan tinapalpalabas. And yet madadagsanan ak nga madaanon ko isuda ti kalsada asla pugun ni tingiwat dati sigarilyo, nagsubli da iti arkinar-artek da, nagrugi ti panagpanpanunot da, ag-report ti friends da, families da, kat kunada nga, apay, indalan mo ba isuna? Inaksiptar na ba ni Kristus? Apay nga no, kunam nga indalan mo isuna iti biyag na, apay nga kasi ti biyag na. And adum mabainan na kagpay, so I just said, kung nagiti nga tao nga mang-confront kanyak nga, hangko mo, tiamok lang kat indanong ko ti minsay kanya na inawat na mat ko na dyan at simpo no kasta ti sitwasyon iti panagbiag na I also question his faith no talaga nga pudpudno nga in mawat isuna tawan mo ti ebidensya iti panagbiag na no da dumam kasla na sipat kan nasuuban nak tinalamis nga danom nga awan ti may bagak piman no da duma na mamuk isuna ko nakpay no da duma kat ni may danon kanya kat kasti matisuna, apay nga pastor. And mabainak pa inudaduman nga agsaong when I am confronted, dagiti nga tao nga kulak nga indalang ko kani Kristo Jesus, inya tagsubsublida, mas grabe da pa'y, iti basol nga mairep-report kanyak. It brings shame on my part. And as I try to assess that yung sitwasyon kat these people, kat yes, sinurot dati kararag, but the truth is, awan pa ni Kristo Jesus. It's just following the sinner's prayer. Gapusta mabutang na siguro nga mapanidya impyerno, di jay lang. But there is no genuine repentance and there is no genuine faith nga makita kanyada. So that worries me. And dati napalpalabas nga daw kat madadagsanan na kamangdangdangag ti adu nga inquiries concerning and reports concerning dagiti nga issue. Apay, ang agpaiso. Anya ti pangbasara na ti may nga tao nga iso nakatpudpud ng anak iti Diyos.
Ada ka di iti pangbasaram ka di pastor, nga iti may nga tao kat talagang isuna kat anak iti Diyos. Tapno makita, tanaglaka lang ang mga ibaga nga, enggana iti ngiwat kat, siya kat anak ti Diyos, inawat mo isuna, nabaot ti sarana. Umanay ka di jay nga pagbatayam nga sika kat, may isa ka nga pudpudno nga anak iti Diyos. Ada ka di tinakasurat iti Biblia nga mapagbatayan tayo nga mangpanaknak, nga di panang awat tayo kat pudpudno nga ada ni Kristo Jesus. Iti panagbiag tayo. And that is my concern for tonight. And I hope it will help you. Makatulong ti pamilyam, kastamat kada kayong ordinaryo nga kakabsat. Iti banbantay, iti Cordillera, kan iti Kapatagan, iti Lucandia. Sapay kumata makatulong da ito eh. Iti pamilyam, kan tanak mo nga mang-examine kanya da nupudpudno da. Tano da duma, kuna tayo, pinadakal mi da ka iti Sunday school, kastamot ti panagbiagyo, singiran tayo pa iti Sunday school da, but actually, handa kayo mga pudpudno nga naisalakan, that's why kasi ti panagbiag da. They were taught nga they are already children of God, but honestly, handa nga pudpudno nga nakiti Diyos. So we need to know how to discern, how to check, ano talaga nga pudpudno nga anak iti Diyos isuda, tapno makatulong tayo nga nasayat, kanyada. Ada ti talo nga pangkitaan tayo ti maysa nga tao no talaga nga iso nakapudpudno nga anak ti Dios. Umuna, iti John 1:12 kan John chapter 8 verse 44. Kuna iti John chapter 1 verse 12. Kuna na ito'y, but as many as received him, to them he gave the power to become the children of God, even to them that believe on his name. But as many as received him, sino man kanak kayo, uray pa'y mano ay nanagapuam nga tribu, nulaki di inawat mo isuna, nulaki di tinalak mo nga umanay, di naramin na nga isuna di misaya, nga di panakatay, panakayakalikan, panagungar na kat isu, iti dalan ti panakaisalakan, then you are accepted as a child of God, adopted, na ikang katibaro nga relasyon, hanggang nga nagbali nga kasla Diyos, nga kasla kay ni Jesu Kristo, daytoy adopted children, kat it is a title nga hanga kasla Diyos, na Jesus kat anak iti Diyos, the title nga di kat title nga nainagan iti maysa nga nangato nga persona, nga parparehas na, and it was given kini Jesu Kristo. The title nga agbalin nga anak, dito nga tsimpo kat it is a title that is offered. Kada tayo nga mawat kini Kristo Jesus, nga tinalak tayo tinarami na tibanghilyo na, nga we were given a relationship, a new status iti relasyon, nga hanon nga kalaban iti Diyos. Rather, we were given iti baro nga relasyon, nga estado ti sangwanan iti Diyos, nga nagbalin tayo nga naadaptar, hanlang nga napakawan, hanlang nga naakseptar iti sangwanan iti Diyos, inikanda tayo pa iti pribilehyo nga may ngayon iti pamilyana. And to be called children of God, baro nga relasyon di jay nga anak iti Diyos. And anya ti kastana di ay, received, panangawat nga sincero. Han mo ibaga nga kunang maanak da ka iti Diyos, no han mo nga inawat nga inanay ni Jesu Kristo. No ti pagbatbatayam kat relihiyon, denominasyon, kuna na jay, as many as receive him, he was not referring to any institution or religious denomination. He is referring to a person nga di John chapter 1 verse 1 ingana 11, it is referring kini Kristo nga na-rejectar nga Dios. Ito'y kuna na kada kayo nga nang awat kanya na rinejektar dagiti Hudyo kun dagiti tattao na. Nam kada kayo nga nang awat kani Hesus Kristo kuna na you were given a privilege, and that is the privilege to become one of God's children, to be adopted nga maysa nga nakati Dios. Sino? Dagiti nanganay nga iti naramin na kat umanay kan isu iti pagapuan ti panakaisalakan. Isu nga iti maysa nga tao. Awan iti right mo mangibaga nga anak da kay ti Dios, no haan mo nga inanay di ay. No agtaltalak ka ti aramid mo, haan nga mabalin di jay. No agtaltalak ka ti relihiyon, haan nga di jay, timang pabalin kanyang mga anak ti Dios. Haan nga ti kumulgar, haan nga ti bautizar, awan ti kabalam. It is only
by receiving Him. His mission, His complete, nga umanay, nga perpekto nga sakripisyo di krus ti Kalbaryo, isu ti kukuna, tapno agbalin ka nga anak ni Diyos. And that is the case in John chapter 8, verse 44, nga kuna na ni, nagaro dagiti milagro, dagiti sursuro nga nangagda ni Kristo Jesus, and yet these people, the religious people, do not believe ni Jesu Kristo. All the things nga narami ni Kristo Jesus kat napanaknakan nga isuna talaga jay maururay nga Misaya. Kat kuna na jay, why do you not understand? 43. John 8:43, apay, nga hanyo nga patiyan ti bagbagak. Even because you cannot hear my word, hanyo pa'y pulos kaya't dengan ti bagbagak kada kayo. Kunayo nga da kayo kat anak iti Diyos. Kuna na jay, you are of your father the devil. And he is referring to a group of people highly religious, strict nga people who are qualified kuma in the standard iti panangkita ti tao. Kasla nga isuda kuma ti mas qualified nga mapanjilangit. Nam kuna ni Kristo Jesus, you are not even qualified to be considered as God's children because you do not understand. You do not accept nga siya ni mangisalakan. You are of your father the devil. You are the devil's children. Spiritual nga estado yu, da kayo ti anak iti demonyo. Not because, kitaan tayo, haan nga gapos, ti anyaman nga banag, nagbalin kayo nga anak iti demonyo, gapos ta, haan yung nga talkan nga ni Jesus, kat iso ti anak iti, iso iti Diyos nga makaisalakan. So that is the first. A man who does not like to accept the Lord Jesus Christ, a man who doesn't like to believe nga ni Jesus iso ti mangisalakan, nga na yun na di jay, he is not even worthy to be considered as God's child. Haan nga anak iti Diyos iso na. Itingiwat man siguro, bari iti sangwanan iti Diyos. Haan nga anak iti Diyos iso na. Pangdua, the evidence, iti kunatay di Romans chapter 8, verse 14 to 16. The evidence, iti Santo Espiritu ti panagbiag na. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. If a man would claim to be a child of God, then there should be an evidence nga maidaldalan isunat ti Santo Espiritu. Isuman lang ti kunanay J16, the Spirit Himself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Kahit nangasawan panaknakan iti Santo Espiritu nga da tayo ngayon mawat kanya na kat puno ti pamati tayo panaknakan na nga da tayo talaga anak na. And the Bible will tell us how does the Spirit of God beareth witness with our spirit that we are the children of God? By the evidence of a new heart. By the evidence of a new passion, new heart for the Lord. Iti may nga tao nga awan ni Kristo Jesus, awan ti Santo Espiritu, he doesn't like the things iti Santo Espiritu. He disregard the Bible. He doesn't like to listen to the Bible. And if you claim to be a child of God and you do not like listening and studying iti Diyos, then that only validates nga awan iti Santo Espiritu iti biyag mo. For a man to have iti Santo Espiritu, makita mong maikada iti baro nga panangituray, baro nga panunot kan rikna, nga ada kanyanam, nga bunga ti Santo Espiritu nga ada kanyanam. A man who is a child of God would like to live for Christ nga nangisalakan kanyana. Agbayin isuna ti aramiden nga basol. Karkaron no mangibabain itinagan ni Kristo. No nagbasol man isuna agsubli isuna. Ada je panunot na nga bumawi. Han nga agtultul-tuloy. A real child of God kat han nga awan ti pleasure na ti basol. Kan bisyo, sigarilyo kanara ka nga mabalin di jay. Kasat nung ibagam nga dati Santo Espiritu kanyang maisutibi din siyang anak da kati Diyos. Ngawan iti pangkitam iti nabalbaliwan nga panunot ng na
Apay nga awan ti panagbalbaliw, apay nga awan ti panangidalang ti Santo Espiritu, because at the very beginning, awan isuna ti biyag mo. And if a man, kumat ibagbagang hanang agbasol ti Kristiyano, adat ti agbasol. And every time a man, a child of God, katagbasol. A genuine child of God, katagbasol. Agsangit ti Santo Espiritu nga konbiktaran na ti puso na. But if a man, kuna na nga, naisalakan ka na anak ti Diyos, namawan pa iti panangkonbiktar ti Santo Espiritu, awan pa iti saplit iti Diyos, panagdisiplina iti Diyos, then that is because he is not a real child of God. Some people would say, kita man, kunak no saplito nak ti Apo, awan mat, manong atawan kun nga nagbabackslide, katawan mo ti saplit iti Diyos, nagbiso-biso kawan mat, in-enjoy ak pa iti biyak ko kiti tatano, hindi. Amam na apay nga awan ti disiplina ti Diyos, because at the very beginning, hanggang nga pudpudno nga anak ti Diyos. Lastly, iti 1 John chapter 3. 1 John chapter 3. Kunana dito verse 4, whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. Kunana di verse 8, he that committeth sin is of the devil. He that sinneth, committed, agtultulungin enjoy na tibaso. The evidence of holiness in his life. A child of God would manifest iti change. Di ko natin nga rikna kan panangisakit iti Diyos nga mana. But for a man who claimed to be a child of God, katawang pa'y panunot na ngay sakit na iti Diyos, agtultuloy siya nang agbasbasol, and he is enjoying it. He that committed sin, kunana, is of the devil. Bagi iso na iti demonyo, for the devil sinned from the beginning. And kunana verse 9, whosoever is born of God does not continue committing sin. Commit sin, nga dapat agtultuloy iso. No, agtultuloy iso na. For the seed remaineth in him, the seed of the gospel, the seed it nabalbaliwan nga biyag. Kuna na dito yan, he cannot sin, haan nga mabalin nga agtutuloy. Amuna, masaksaktan iso na. Ada iti Santo Espiritu nga mangidurun kanya na. Ada iti saplit iti Diyos kanya na nga mangdisiplina. Tapno haan nga agtutuloy iso na nga agbasbasol. Dahito iso yung kuna na verse 10. In this, the children of God kat napanaknakan, and the children of the devil, whosoever that doeth righteousness, tagbibiyag nga, nalinis, kan para iti Diyos, kat bagi iti Diyos. Ngam kadagiti awan, mangtarigagay, nga biyag iti Diyos, paganano, kunati sa ti Apo, pakita na langanan, nga handang anak ti Diyos. Ay, dito iti concern tayo. We are deceived dahil panakaawat nga amin tayo katanak ti Diyos. That's one thing wrong. Ada ti anak ti demonyo, and they are the people nga handang awaton ni Jesu Kristo as the only Messiah nga mangisalakan nga naitod. Nga di narami na di krus ti Kalbaryo kat umanay di ay sufficient. Kan man nakabalin, kan perfecto di nga sakripisyo. But a man who claims to be religious and a child of God, and who does not believe di ay, haan nga naktidis iso na. May kadwa, a man who claims to be a child of God, kat makita mo idaldalang ti Santo Espiritu. There is a change in his life, in his mind, in his heart, in his attitude concerning the Scripture, concerning kini Kristo. He likes already to live. It is all tedious, kan kayat nang agbiag para kini Kristo. And a man who proves to be a real child of God, kat na ito there is a manifestation of a changed life. Nga ebidensya ti pudpudno nga conversion, pudpudno nga repentance, and pudpudno nga presence ni Jesus iti biyag na. Oh, my friend, anak da ka kaditi Diyos. O baka nagkararag ka lang ng talagang awan. Naalilaw tayo. Kan ada je kurang tayo iti evangelism no daduma.
Ngano yung kararag mo di prayer nga di kaslamutan nga magic. Ikararag mo di jay. Talkom di jay nga nagapu kini Kristo Jesus. Kano malpas eksaminam ti presensya ni Apo no pudpudno. Makita nga pudpudno di panagkararag mo. Babaan iti ebidensya nga makitam ti panagbiag mo. But if you say nagkararag ka, nagsangit-sangit ka pa and after 2 weeks, 1 month, nagsubli ka matlang nga kinan, dagay basura nga basol. Hangka nga pudpudno nga anak ti Diyos. Sapay ko mata makatulong dito Sapay ko mata eksamin ang tibiyag mo kabsat. No pudpudno nga anak na ka ti Diyos. Baka anak na kapay lang ti demonyo. Anak na kakadi iti Diyos. Eksamina matibiyag mo kadwan.